No hay forma de encontrarnos. No hay forma de unirnos. Juntos lo lograremos. De cerca lo más bello. Cantar, ríe, amar, cuando quieras. Muy buenas noches, mi querida gente, muy buenas noches frías de diciembre. Estamos aquí con toda la carga al 100 para llevarles a ustedes este programa especial, el episodio 205. ¿Y por qué digo especial? Dice en uno de mis perfiles, me dijeron un día que perseverara, que tratara de seguir siempre mi sueño activo, que no lo dejara rezagado, que continúa y que continúa y que continúa esto. Y hoy pues estamos, gracias a Dios, gracias al apoyo de todos ustedes, indudablemente esto es posible. 205 episodios de Motosmanía. Así que hoy vamos a recapitular un tema, vamos a platicar sobre el alcohol versus las motocicletas en épocas festivas. Vamos a platicar un poquito de eso. Sé que a veces es un poquito hay un poquito de molestia cuando se tocan estos temas, pero vamos a hablar de qué manera realmente inciden en nuestra estabilidad, tanto física como emocional, y por qué no decirlo, también nuestra
bienestar intelectual porque como dicen por ahí, quien con una luz se pierde. Así que bienvenidos todos amigos y empezamos con este tema de Toto. Hear the drums echoing tonight, and she hears only whispers of some quiet conversation. She's coming in 12:30 flight. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words or ancient melodies. He turned to me as if to say, "Hurry boy, it's waiting there for you." It's gonna take a lot to take me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had. The wild dogs cry out in the night as they grow restless, longing for some solitary company. I know that I must do what's right, sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek to cure what's deep inside, frightened of this thing that I've become. It's gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I guess the rain's down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had.
Yo no sé ustedes, pero yo disfruto mucho este musicón de Toto. Tiene muy buenas rolas, época de los 80, amigos. Así que hoy tenemos preparado una variedad de música, siempre de esa que escuchamos en alguna parte de nuestra vida. Somos descendientes de la época del rock and roll, toda la comunidad biker, así que entramos de lleno, a mis amigos, a lo que es el tema, aunque dice por ahí que cuando ya estás entre pecho y espalda con unas cuantas copitas de más, hasta rancheras, hasta muchachos, hasta banda, pero aquí nos una de las características de este programa es el rock and roll, porque es la música con la que siempre nos hemos identificado. Y les tengo la primicia: el martes 24 vamos a tener el en vivo, así que vayan preparándose ya con sus saludos, sus música. Vamos a tener un repertorio de música variadas. Vamos a tener salsa, vamos a tener pop, vamos a tener rock en español, lo que nos deje también Facebook, que podamos reproducir. Así que prepárense ya, amigos, y esta noche pues vamos a platicar un poquito sobre un tema que, como les decía al principio, es un poquito controversial, a algunos les provoca molestia. De hecho, recuerdo cuando lo hice en mis inicios de Motosmanía, cuando platicamos sobre la incompatibilidad entre el alcohol y la conducción de vehículos automotores, pues, ¿verdad? Porque hoy, pues, por hoy vamos a concluir realmente con quién es el que causa realmente más percances automovilistas a consecuencia del consumo de bebidas alcohólicas y otro tipo de sustancias que obviamente las va a alterar toda nuestra condición como persona. Así que este tema pues está relacionado con esto, ¿verdad? Sabemos perfectamente que en la actualidad el número de motocicletas que circulan en las calles es considerable, aunque no es comparable obviamente con la cantidad de automóviles, ¿verdad? La cifra de accidentes en moto por conducir en estado de ebriedad es importante. Y vamos a verlo más adelante con relación a todo lo que nos provoca el hecho de no tener un control sobre las bebidas, y que de hecho tampoco tengamos la conciencia de que no podemos conducir de esa manera. Así que vamos a continuar con este tema, no sin antes escuchar este temazo de Robbie Williams. I sit and wait. Does an angel contemplate my fate? And do they know the places where we go when we're gray and old? 'Cause I have been told that salvation lets their wings unfold. So when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and I feel that love is dead, I'm loving angels instead. And through it, oh, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. And down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me. When I come to call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. When I'm feeling weak and my pain walks down a one-way street, I look above and I know I'll always be blessed with love. And as the feeling grows, she breathes flash
instead. Forsake me. I'm loving angels instead. Wow, temazo de Robbie Williams, Angels. Temazo, bella esa canción, de veras se disfruta mucho, sobre todo cuando uno está en modo relax, así como todos los motomaníacos en esta noche de viernes fría. Por cierto, espero que ya estén en casita, ya resguardaditos del frío. Si anda en la calle, les sugiero mucha paciencia, demasiado tráfico esta noche, amigos. Convivios, chupivios, todo lo que se relaciona a alcohol, compras. Así que paciencia, porque el tráfico está a morir. Continuamos y les hablábamos sobre la incompatibilidad que existe entre el alcohol y la conducción, en este caso de motocicletas, ¿verdad? Ese es el tema que a nosotros como biker nos atañe y vamos a recordar que hablábamos sobre el uso del alcohol, cómo puede alterar la condición de una persona y que obviamente afecta seriamente la percepción de los conductores, porque sus capacidades visuales, por ejemplo, no funcionan al 100%. Sobre todo si lleva unas cuantas entre pecho y espalda, la vista se nubla, da una sensación como puede ser de euforia, puede llegar al extremo de ponerlo en un estado de quietud, ¿verdad? De quietud, de falsa ilusión. Y todos esos factores obviamente aumentan considerablemente la posibilidad de verse involucrados en un accidente. Porque ¿qué sucede cuando estamos bajo los efectos del alcohol? Primero, desde el punto de vista de mente, pues, mental, el exceso de confianza es una de las cosas que empieza a suceder, la pérdida en cuanto a la percepción de la realidad y las distancias, debido a los factores visuales, obviamente, ¿verdad? Que les decía, la vista ya no está funcionando en un 100%. La gravedad de daños sufridos en un accidente en motocicleta y aparte que los daños permanentes o fatales en algunos casos son mayormente dados en motocicletas que en un auto, debido a la vulnerabilidad que nosotros como motociclistas tenemos, ¿verdad? Somos nuestra propia carrocería y por eso es que siempre se les ha dicho y se les ha sugerido de que se debe de conducir de una manera responsable, de una conducción segura, siempre a la defensiva, obviamente, ¿verdad? Siempre a la defensiva. El riesgo de accidente, tanto para sufrirlo, realmente cuando lo provocamos, realmente está relacionado de una manera exponencial con el consumo del alcohol. Realmente es
muchas veces la causa principal, sobre todo en estas épocas donde su consumo hasta cierto punto es libre. Aunque recuerde que también está la contraparte que es los famosos operativos, el alcoholímetro, que hasta cierto punto eh, no he sabido de casos en los que a motociclistas estén midiendo su grado de alcoholemia, pero vamos a platicar de eso en breve, amigos. Mientras tanto, los invito a que escuchen este temazo. Este es uno de los grandes del rock que hasta la fecha sigue activo, ¿verdad? Pero este es un tema que yo sé que les va a gustar mucho. I've been searching for you. I heard a cry within my soul. I never had a yearning quite like this before. Now you are walking right through my door. All of my life, where have you been? I wonder if I'll ever see you again. And if that day comes, I know we could win. I wonder if I'll ever see you again. A sacred gift of heaven, for better, worse, wherever. And I would never let somebody break you down or take your crown. Never. All of my life, where have you been? I wonder if I'll ever see you again. And if that day comes, I know we could win. I wonder if I'll ever see you again. Through time, I've always known that you were there upon your throne, a lonely queen without her king. I longed for you, my love forever. All of my life, where have you been? I wonder if I'll ever see you again. And if that day comes, I know we could win. I wonder if I'll ever see you again. All of my life, where have you been? I wonder if I'll ever see you again. And if that day comes, I know we could win. I wonder if I'll ever see you again. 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 Este era un tema del gran Lenny Kravitz, amigos, y su famoso Again, Again. Buenísimo tema, esta noche lo hemos escuchado gracias a la sugerencia de Java Vázquez. Gracias, Java. Continuamos con el tema de esta noche. Ya para finalizar, en cuanto a esto, queremos sugerirles, amigos, que este tema se vea con toda la madurez
la conciencia, por dar una visión sana, dar a la sociedad que tanto nos ha marginado, que tanto nos ha criminalizado y estigmatizado, de hacer la diferencia en cuanto a la conducción, ¿verdad? Ya les decía que es incompatible la moto con el alcohol. Evitemos hasta donde nosotros esté a nuestro alcance, ¿verdad? El consumo de bebidas alcohólicas, si vamos a conducir, no lo hagamos, amigos, porque ponemos en riesgo la vida propia, la de los demás, y el gran dolor para la gente que nos ama, ¿verdad? Entonces es de que lo meditemos, de que lo pensemos, sin enojarse, obviamente, sin tomar actitudes de que como así, ¿verdad? Como se meten en lo que no les importa, que esto, que lo sugerido aquí en el programa de Motosmanía es eso, sugerido únicamente. Recordemos que una de las cosas principales para que nosotros tengamos éxito en un recorrido que hagamos, ya sea por cuestiones de compromisos para eventos o convivencias en estas épocas festivas, como lo es la Navidad y el Año Nuevo, que andemos mucho atentos. Y recordemos siempre los cinco pasos estratégicos para conducir de una manera responsable, ¿verdad? Uno de ellos es la observación. Siempre vayamos con nuestra vista puesta en nuestro camino, sin distractores. La identificación doble en cuanto a, primero, a las señales de tránsito y nuestra propia identificación, ¿verdad? Con nuestros papeles en orden, tarjeta de circulación, licencia y calcomanía. Si no carga placas, no saque su motocicleta. Sabemos de muchos bikers que han estado consultando. A mí personalmente me han dicho que les sugiero, ¿verdad? Acaban de adquirir su motocicleta y no les han dado sus placas. Mi sugerencia es que la guarden hasta que tengan la placa, para evitar que sean multados, pues, porque vamos a encontrar las dos partes de las autoridades. Los policías conscientes y los mordelones, ¿verdad? Esos te van a señalar cualquier errorcito que tengas. Y si no cargas papeles, obviamente están en el derecho de conducirte y de recogerte la motocicleta y llevarla al predio. Se sabe de algunos casos de algunos de los amigos. La decisión y ejecución, ¿verdad? Decidir muchas veces la conciencia, decidir con conciencia que nuestra vida depende de nuestro estado anímico para conducir moto, es creo que uno de los grandes beneficios que nosotros podemos adquirir para una conducción segura. Así que continuamos con la música de esta noche, amigos. Este es un tema buenísimo. También es sugerencia vía inbox y adivinen hasta dónde me lo pidieron. Sí, exactamente. Desde la Isla del Encanto. Desde Puerto Rico me escribieron y me dijeron, ponete esta rola y la compartís. Y esta noche eso vamos a hacer.
Hasta la isla del encanto se fue este temazo de Carlos Santana, Europa, uno de los grandes clásicos del grupo Santana y de Carlos, indudablemente todo lo que toca con la mano, sobre todo la guitarra, amigo, la guitarra la vuelve lo vuelve melodías que directamente te llegan hasta lo más profundo y Carlos Santana tiene ese don, tiene ese arte de es un arte sublime cuando toca la guitarra. Uf, puedo recordar el concierto de Carlos Santana aquí en el estadio Mateo Flores hace algunos años, mi primer concierto, por cierto, me recuerdo bien cómo estaba la muchachada, cómo estaba de lleno de niebla el estadio, así que ahorita pues estuve recordando esa época de mi vida cuando tuve la oportunidad de ir a ver a este gran grupo. Queremos agradecer la sintonía de Lucy de Guerrero hasta Escuintla, a los Toros Raiders. Un abrazo fuerte. Y a nuestra amiga y fiel oyente Beba de Collash. Gracias. Un abrazo también para la cuadrilla extensivo. Nos vemos mañana, espero. Mañana estamos reunidos con la cuadrilla y algunos amigos más. Así que queremos felicitar a todos los cumpleañeros de esta semana. Muy especialmente a nuestro querido Lick. Gerson Chamale, que estuvo de cumpleaños el día de ayer. Quisimos celebrar, felicitarlo hasta el día de hoy para que él pudiera escuchar de viva voz que yo, Pichi Rider, le deseo que tenga su vida llena de bendiciones al lado de su hermosa familia, que Dios siempre le bendiga y que siga siempre recorriendo kilómetros y sobre todo hermandad. Así que mi querido Gerson Chamalé, un abrazo hasta San Marcos y este es el homenaje que Motosmanía le hace a tu vida. Esas son las mañanitas que cantaba el rey David. A los muchachos bonitos se las cantamos así. Felicidades a todos los cumpleaños de la semana. Amigos, queremos comentarles, tenemos este aviso, un motoaviso para este domingo. Nuestro querido amigo, que desde ya le deseamos que su evento salga a todo dar, que ya cumplieron la meta en cuanto a la adquisición de juguetes para los entregar a la comunidad biker, que lo va a acompañar a Dani Gómez y Café Ride a la entrega de juguetes este domingo 22 de diciembre. Todos los bikers que puedan ir a apoyar a nuestro querido amigo Dani Gómez están cordialmente invitados. El PDR es la Puma Llano Largo en el kilómetro .15.6 al Atlántico. La hora de empezar a reunirse es a las 6:30 y la salida es a las 7 de la mañana, con destino al Jícaro. Oigan bien, el Jícaro, el Progreso no es Zacapa, así que están cordialmente invitados, amigos, y esto es todo lo que tenía preparado para ustedes esta noche.
Solamente me queda y me resta decirles a todos ustedes que tengan una excelente y exquisita noche. Nos vemos, los veo y los leo el próximo martes en el en vivo y especial navideño. Buenas noches, un abrazo. On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. I had to stop for the night. There she stood in the doorway. Heard the mission bell. I was thinking to myself, this could be heaven and this could be hell. Then she lit up a candle and she showed me the way. There were voices down the corridor. I thought I heard them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year, you can find it here. Her mind is Tiffany twisted. She got the Mercedes Benz. She got a lot of pretty, pretty boys she calls friends. How they dance in the courtyard, sweet summer sweat. Some dance to remember, some dance to forget. So I called up the captain, please bring me my wine. He said, we haven't had that spirit here since 1969. And still those voices are calling from far away. Wake you up in the middle of the night just to hear them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. They're living it up at the Hotel California. What a nice surprise, what a nice surprise. Bring your alibis. Mirrors on the ceiling, the pink champagne on ice. And she said, we are all just prisoners here of our own device. And in the master's chambers, they're gathered for the feast. They stab it with their steely knives, but they just